Chikudzukudzu. Kubada kwa iwe kunagonjetsa unamwali wa ine. Uchembere udatenga ufumu iwe nkuona dziko. Ndatchedwa mayi chifukwa cha iwe chisamba komanso chithwangu changa. Chinja cha iwe chidandiminitsa maka. Atate wako atakachona kusozibere. Ndisungulumwa inde nkuchoka kwa iwe. Misozi ndikulirira iwe zako ntchito ndidzazisowa. Unali manjanga ndodo komanso maso. Kubanja ukupitako usakanditukwanitse. Kakhale chitsanzo chandinyadiritsa mwanawe. Usadzanyozetse mtumbira wanga mzimu wa ine usadzakulirire. Utanditsimikizira muja kuti wapatata mbaloka kusunga. Ndidawombera kuphazi chimwemwe nkusefukira ndukutu. Ndikuuzitse tsono ukwati ukuposa ukapolo lero. Akati banja sikuti ndi tsiku ndi tsiku malesa kaya masewe. Limawira limene likubwata mukakhambi ngati chikwete cha lunda. Udzalira nkusisima maso alije kutukusa ndi misozi. Thupi lidzayamwira ndi maganizo dziko lukusala. Ambiri mpomwe amalithawa banja. Ine nkuti kagwire bango. Mwina mudzikadya mtambe ongofafwaza. Kaya khwanya ongotsinkha nkugona. Chilundu kumakafunda nkuvala chomwecho. Usakaphulepo mawu. Unakulira tu kunzinda iwe. Kaoneko kuchenjera mapazi kumeneko. Usakalavule mwambo ndikusanzira panowu. Mwamunanso ali ngati mwana odzika khululuka. Usamakaope madzi. Kukalamba nkufuna masiku ano. Kavale mawu munthu. Izi ndizo afera na amuna. Usamakalankhula mokhadzula sukalona banja kuzuna. Otakakhala otopa mchinja. Usakalodzedwe kuntengera kuntoso ngati maliro anjoka. Angakakuphipire ntsibakhera iwe nkupita pansi. Mwina nkutsamayo kumene sipulu kukama. Adzatha kukudwalira wokondedwa wakoyo. Chalala cha nthenda chitapata chajira mwa iye. Iwe uli wekha mwana wamkazi pa chisumbu. Akuchimuna atafika pokusambira iwe m'manja. Thupi likuvivwinizidwa mchifulimbwiti cha ululu. Matenda atamuvuma atamothetsa mankhalu. Akumatsekula nkusanza ngati alavule mtima. Adzadalira tu iwe nthiti yake. Phala kumaka nkupira ntera kumaka msakira. Ukasamaleso maka apa pakamwa podya za mcherepa. Zakuchipina sakafike pa balaza sitima ulula. Wosakalozana dzala modzi wa ino kakhala fuleni gojo. Kaya kakakhomera komwe kwathu kudowa. Mulendo siti nkuira zoyambana ino awiri kuchipinda. Ukakamuyalutsa mwamuna wakoyo. Dzete umakakhala ndiwe chinkazi chosasunga pakamwa. Mutu wa banja ndi mwamuna udzichika mutu nthawi zonse. Kumakayitawa wephiri. Kutereko nkutsirika banja. Kazidalireni wofula pa chulu sopa kutendera ntapasya. Kumakadya nukalasa kali pamwambapo nkanyampo. Manja osakakhalira kumakachichirika ntchito. Mkazi samakhala nchilendo muliyenda. Usamakaduwe zopana ndi mchere omwe. Akati mamuna ndi apa pamimba payapa osakataya chizimba chimenechi. Kasungitse malonjezano awo kwati acha. Ndipo wadzale nkhutu. Mwina udzikamva nseru. Maso kumakaona chizumbazumba. Poyimira kumakagwira nsana khoma kayasanamira. Mkama kumalakalaka kubwira kalazi. Ukakaona nyengo yotereyi. Kamwetu ulende kuti kachere wapsa. Maputi kumakatolera. Matewera udzikasungira. Wakwati wankumbuyo komwe mwanawe. Osamakalata mbwibwi ziri kukamwa. Ule sindi uchisi izi ndizo zipangitsa mamuna utenga chiwiri. Adzikadya maka zophika iwe. Kumakavala zochapa ndi yako manja. Adzikasamba wopitsa iwe mwini. Usakamulekerere wa ntchito nkomya nkudendekera banja kumeneko. Kumakamva nkhwali mkazi sagona ngati ntolo. Kulanga tundipiti mwanawe nkutereka nkhalanje. Usakade mlendo ndimame. Kakhale mlera khungwa wopatsa. Chikondi simizu nkupsipitsana nthungo kuteroko. Wochezana awo kumakaona okhwima ubongo. Usakakhale chipanda choti amuna dzikalandilana. Ndiwo wankulu apapokha undimvetsa. Usamakanyinyirika nkhuzika maka kupempha. Osakamtsekereza kamvetse ake madandu. Tonde angakaphochole khola. Dziko sili muja mwadzana. Chifuwa mbuto angakapute uko. Ingadzatese nonse psiti. Mwamuna sili mfusa nkhani uli chilili ngati mtengo walamya. Osamakapolokozana naye nkhani zopanda mchere. Mamveramvera acho sadzulo pa ukwati. Kapewe maka kalionera ndi chintengera. Pacha chidanyiretsa phwiti chivululu. Usamakamuterere mwamuna. Nkudula mkuzo olimbitsa banja kuteroko. Ali ndi abale yake mwamuna wakoyo. Ena ngachamba mahule. Ukawapewe ndi mizu yakachere imeneyo. Mwina adzathanso kubwera amake.
kasamalende mwini chipala thukula lake adasula iye amene udziko wapitsira tiyi pafupipafupi kawatangwanitse ntoseweretsa mkamwa adzikaziziritsa kukhosi komanso tokhwasulakhwasula ukakatero iwe ndekuti wagula njira. Mwamuna akakayamba chimasomaso kumangusuta usakamulekerere nawe kayambeso kusala kumampempherera aleke. Musamakapandana mwamuna sombwezera kakumenya akakakutukwana usakabweze mawu koma na akakutengera pwitika mpeni kuti akuzonke mpalasada kuti akutumbule nawe kanyamule chikwama usakafere chuma. Ndikuti zizoka sizoti nkukapirira kabwere mwanawe tizidzagona mchikhuthe momwemo usakanditukwanitse.